Tere! Mina olen Nele Rent ja ma tegelen muinsuste ehk Eesti riigile ja inimestele oluliste asjade ja kohtade uurimise, korrastamise ja kaitsmisega. Huvi vanade asjade vastu sain mina kaasa kodust, sest ka minu isa ja minu vanem vend on ajaloolased. Mul on ütlemata hea meel, et teie klass otsustas kaasa lüüa pärandivaderite liikumises ning uuris sellel aastal oma kodukandi vanu maju ja nende aknaid. Nii palju, kui see eriolukorras oli võimalik. Kokku sai 4 taluelamut Järva ja Põlvamaal ning 14 maja Põlva linnas. Eesti vanimad säilinud taluhooned on rohkem kui 300 aastat vanad. Talu arhitektuurile on iseloomulik sajanditepikkune talupojatarklik käepärastest kohalikest materjalidest ehitamine ning see peegeldub ilmekalt hoonete väljanägemises, akendes ning muudes detailides, mis on lihtsad ja võivad olla piirkondlike eripäradega. Ehk millist tööd on teinud küla ehitajad, puussepad ja tislerid. Talude jõukuse kasvades hakati umbes 150 aastat tagasi ehitama edevaid mõisahäärberite või linnamajade moodi maju või näiteks lisama elamutele klaasitud verandasid. Põlva linnas uuritud majad võib jagada 3 rühma. Esiteks raudteehooned, teiseks enne teist maailmasõda ehitatud alevimajad ja kolmandaks nõukogude ajal ehitatud individuaalelamud. Põlva raudteejaama hooned, jaamahoone, aidad, elamud, keldrid, kemmerk on ehitatud 1920-30-ndatel tüüp ehk korduvkasutusega projekti järgi ning samasuguseid hoone võib Eestis leida veel näiteks Verioral, Oraval, Vastse-Kuusses, Märjamaal, Pändras, Sindis, Lihulas ja Virtsus. Raudtee ehitamine tõi aga senisesse väiksesse vaiksesse Põlva kirikukülla elu ja uued inimesed ning tänavate ja majade ehituse. Enne sõda 1920-ndatel-30-ndatel püstitatud alevimajad on Põlvale ja ajastule väga iseloomulikud. Pisut edevad, pisut lihtsad, pisut vanamoelised. Näiteks on nende majade akendele iseloomulik jugendstiil, mis on aga sellel ajal mujal maailmas ja linnades juba asendunud moodsamate suundadega. Pärast teist maailmasõda oli riigis suur elamispinna puudus. Selle leevendamiseks ehitati 1960-ndatel-70-ndatel aastatel palju individuaalelamuid ehk eramuid lihtsate praktiliste tüüpprojektide järgi, sest nõukogude inimesed olid kõik võrdsed. See aga ei tähenda, et ei valminud huvitavaid erandeid. Tõelist tunnustust aga väärib oskus märgata, kuidas on võimalik vanu aknaid taaskasutada. Ja lõpetuseks, kas teate, kust tuleb eesti keelde sõna aken? See on vanavene laensõna sõnast oko ehk silm. Vanavene keelde jõudis aga vanaskandinaavia keelest, kust akent tähistav sõna vindauga moodustub sõnadest vinder ehk tuul ja auga ehk silm, sest varastel hoonetel olidki vaid avad ehk silmad majast suitsu välja laskmiseks, mitte valguse tuppa pääsemiseks. Sama päritolu on näiteks ka ingliskeelne sõna window. Inimeste ilumeele, käsitööoskuste ja tehnoloogiate areng aga võimaldab meil juba 8 sajandit nautida võrratuid valguse vaatemänge.